Hepinize merhaba. Bugün İlker doğada yaşam hayatını izleyeceğiz. Bazı adamlar ev yapıyorlar. Havuz yapıyorlar. Önceden bir altı ev yapmışlar. Şimdi toprağı kazıyorlar. Bakalım ne yapacak. Buralara arkadaşlar ileri alıyorum. Evet arkadaşlar, adamlar nasıl yapıyor böyle? Hani biraz daha şey yapacaklar herhalde. Bunları arkadaşlar ben izlemiştim. Bunu ilk başta izledim ben. Yani adamlar ev kazıyorlar. Arkaya müzik takıldı. Bu arada arkadaşlar videoyu Tilki HD kanalından alıyorum. Adamlar ne yapmış? Evet. Kaç santim? 50 santim var mıydı? Ne kadar yaptınız? Adamlar yapıyor. Şimdi arkadaşlar doğadan su buluyorlar. İlerletiyorum bu arada. Doğadan su buluyorlar. Onları çimento yapıyorlar. Çimento yapıyorlar abi ya. Bunlar hiç yorulmuyorlar mı? 5 gün sürüyor yapmaları. Havuz yapacaklar herhalde, öyle yaptılar. Eve nasıl gidecekler, atlayarak mı? Köprü yapmaları lazım. Çimento yapıyorlar. Oraları taştan yapmak için. Oo, bu adamların yaptığına bak ya. Bakın nasıl çimento oldu. Nasıl yapmışlar? Onları bir de düzleştirdiniz mi? Düzleştirdiler mi? Ben ilerlettim diye mi oldu? Isıtıyorlar bak. Bir sürü yapacaklar herhalde. Ona yetmez 2 tane. 2 bu kadar. Adamlar dolduruyorlar. Dolduruyorlar. Sıcaklatıyorlar, bir de onu yakıyorlar. Koydular hepsini. Şimdi üste koysaydınız biraz. Alta koysaydınız. Yaptı. Adamlar çimento da döküyor. Çimento. Arkadaşlar adamlar nasıl yapıyor biliyor musunuz? Hani toprağın altında topraklar değiyor. O çimentolar bozulur, yere dökülür, kumlaşır, parçalanır diye adamlar ne yapıyor? Taştan yapıyorlar. Biraz ilerletiyorum arkadaşlar bir de. 50 saniye ilerlettim. Adamlar yapmış. Bu arada akşam oluyor. Yapmışlar. Su nasıl bulacaksınız? Su doğadan bulun. Doğadan buldunuz zaten ama ona pis su olabilir o. Yere de yapıyorlar. Burayı 2 dakika ilerletiyorum. Köprüyü de yapıyorlar arkadaşlar. Benim köprü yapacak mısınız? Yaptı. Oha. O. Ama içinde su yok. Ya hani orada sopayla yapmışlar evlerini. Ya oradan bir fare girdi, ne olacak? He arkadaşlar, anladım bunu. Bir fare girmesin diye eve deniz altı yapıyorlar, su koyacaklar. Çimen de düşüyorlar bir de. Ama köprüden geçerlerse köprü sağlam ama. Üstünü yapacak mısınız evinizin?
Çimenlerin arasından bir şey çıktı hadi. Girişi özel yapın ha. Girişi güzel yapmışlar. Üstünü de yapın ha. Üstünü de yapacaklar herhalde. Oh. Adamlar döküyorlar. Bir dakika, bu dolduracaklar mı, ona bakacağım dolduracaklar mı diye. Dolduruyorlar. Şaş kaldım. Oha. Oha. Yeter. Yeter o kadar su. He tamam. Şimdi yüzün istediğiniz kadar. Evin üstüne atlayın. Evin üstüne bir de kaydırak yapın. İçine gidin. Evin üstüne mi koyacak onları? Taş getirdi evin önüne koymak için. Taşlar burada. Ya keşke bak, bedavaya ev, havuz. Oh. Pis mis. Ama onlar pis su değil mi? Bilmem, onların içinde kurbağa yok mudur? Köprüden atlıyorlar. Köprüyü biraz daha uzun yapsaydınız. Uzun değil de kalın. Onlar yüzüyor. Yüzüyorlar adamlar. Bedava keyif yapıyorlar. Oh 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 oh. Keyif yapın siz. Köprünün arasından mı geçti? İçine bile giriyorlar. Oh oh oh. Mis. Yüzüyorlar. Ya ne güzel yüzüyorlar ya. Keşke biz öyle olmazsak da. Tabii de lafımı değiştirdim. Daha çirkin, zengin yaptım. Yüzüyorlar ya. Abi eve bakın bir dakika. Evin üstünü çimenle doldurun. O ne be? Pantolonsuz mu girdi o? Şortsuz mu girdi? Arkadaşlar burayı durdurayım. Şortsuz girmiş. Yok. Kullanmak için aldı herhalde. Oturuyorlar şimdi. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik burada. Ya kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.